¿Cuál es la fuerza más destructiva del viento? Hoy pondremos a prueba una casa suburbana contra los fenómenos más poderosos de la naturaleza. Primero, un huracán categoría 5. La furia del viento arranca el techo y rompe ventanas, pero la estructura aguanta. A continuación, un tornado F5. Su impacto desgarra las paredes, dejando una ruina, pero ¿quién podrá reducirla a escombros? ¿Podrá alguien pulverizar lo que queda? Presentamos la ráfaga del Monte Washington, un viento con una densidad brutal. Este no solo daña, este aniquila. La casa es literalmente borrada del mapa, sus cimientos arrancados. El ganador es la ráfaga del Monte Washington. No siempre es el más rápido, sino el más implacable.